Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Kali ini kita mau jerat burung lagi, burung ruak-ruak. Kita lokasinya di kebun sawit. Guys, kita putuskan pindah tempat guys. Burungnya sudah dapat, kita pindah. Masih di dekat-dekat tempat tadi. Ini sudah kita pasang. Mudah-mudahan hasilnya jos teman-teman. Satu guys, jantan guys.
Zaki anak soleh guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Semoga sehat selalu dan salam hati aktivis.